Yma yn Llangnwyd, mae yna arferion yn para sydd yn eu tarddiad, mae'n debyg, yn llawer iawn hŷn na Christnogaeth. Y defoda a'r seremoni sy'n mynd ymlaen o hyd yma ynglyn â'r fari lwyd. Wel, does neb yn gwybod yn hollol be oedd ystyr y fari lwyd. Pen caseg, ond yma o hyd mae yna ryw rai yn para gyda'r traddodiad o fynd o amgylch yr ardal gyfnod y Nadolig neu ddechrau'r flwyddyn yn gofyn am fynediad i dŷ neu i dafarn. Wel, tyma ni'n dywer, gyfeillion ni'n niwer, i hofyn am genad, i hofyn am genad, i ofyn am genad i ganu. Os yna chawn i genad, rawch glywad mewn caniad, pwy fodd mae'r maddewiad, pwy fodd mae'r maddewiad, pwy fodd mae'r maddewiad nos heno. Mae'r gysag yn gyson o'i chefan iddi chanffon a'i llagaid mawdion, a'i llagaid mawdion, a'i llagaid mawdion yn chwarae. Oes does y maddynion a'r dorri fynglanion yn rwyddrewch atebion, yn rwyddrewch atebion, yn rwyddrewch atebion i'r bechgyn. Wel, mae hama malynion gall torri'ch galynion i'n barod i derbyn, i'n barod i derbyn a'ch chalans chi, bachgyn a'ch chalans chi, bachgyn a'ch chalans chi, bachgyn awr enw. Am ffrinds am y gwrdiflin, ro hi mi nawr englyn, fel bob un dy ddilyn, fel bob un dy ddilyn, fel bob un dy ddilyn, y nos heno. Gwrandwch naw ffrinda, os byddwch yn swbar, byddwch chi gallu dilyn, byddwch chi gallu dilyn ar englyn o'i roi i'ch hithan. Am y prins am y gwrtaidi, wyt ti wedi'n meddwi, mae dy hanal di'n drewi, drwy fodfad o dderi, drwy fodfad o dderi, ar nos heno. O pryd o'ch chi credu bo fyna wedi meddwi do i bifad diod o ddim wedi ifad do i bifad diod nos heno. Am y cynoed y gwr cwmos, nawr cer drawr tarbetws, gaid gig moch a thatws, gaid gig moch a thatws, gaid gig moch a thatws, dros y gwylan. Wel, y bachgyn ar y baili wedi cylhaddod i ardal chi'r teulu, dwmwnwch eitha fod yn deud i cewch dod mewn i'r teulu'r nos heno. Ni dino na'n sgidja, ne glaion na'n sanna, os cawn i'r gora, os cawn i'r gora, os cawn i'r gora, dros y gwylan. Hwy, hwy. Agor y ben. Agor y ben, na fe. Caia fan arna. Gwedd gair wrth dyn nhw.